Pini nili ningarong pinglo pipo manang li tumalong nili ciklang si nili kelong hirjume nang tumang ki PGC nili ninghang lo pini nang tumpen nili kaya thanji ke hukum kekroi ke akinang sotla mal stolong teman tandak hangyang lo aman kelong nang ji apanaman piningsi सरकार अपन खजाना तू नहीं ते तू नंग जी हस्तो इतना ठंडा लो डेट के जा तो अमान पिनंग जी आओ कुम क्रनिंग जी लापेन तुम इंडिया देता लोग के दो कॉन्स्टिट्यूशंस लाका दो कबे अरोना तांग ए तुम क्रॉयबेट नंग जी मुंता लापेन अपारा के थे हुकुम नंगली लापेन नीली फान के पी केरेंग अच्छे थे Ekipia bang apana hukum kekroi ka kenang sotlo. Arnam hukum kroi thek thete. Pir the ke dolong hukum ke nang di kroi thek the. Pipor ma arnam si labang so hukum ko kekroi thek ji aphan agyan. Pipor gyan hem pu ke arnam ala. Nasi mania bang si hukum kroi ji aphan agyan avedet pulte alang li arnam el bachang nang. Arnam la tu ala aphan gyan peji. Pini ज्ञान का वे तुम अन आर्नम हुकुम क्रक्रे देद हुकुम क्रक्रे कच्चे सोंग थुरप्रो वॉयलेंस जकोंग की थुरा कामन से क्लेम कच्चे लंग सेलेट अंग देंगे है कि बी ए तुम टेक्नोंग इंडिया रोन के टोक के लसन डेमोक्रेसी रोन मोंता डेमोक्रेसी अवलेट से ए तुम नॉन के मेथांग अनिंग के हांग तेंग पंसे damlo people lo pulote ili tumolong halabang so arnam pen kelong agyan kangthir agyan doromi agyan kabedet apon nasi pini ili tum Christian tum an Jesus Kristo apang ke kroi apang ke chikia tum an ili tum hukum ke kroi ji aphan chardi dek nangji lapen claim dek nangji labang so puthak kekroi tang atu aphan jisu aphan nehem phulo pu kekroi la pe ki atu aphan jisu ku pipi alam si aputhak si ahukum kekroi nangjima lai he ki pudam labang solam itum chinam sana nili hem nili sumar tum an ke nili lam ne hukum kroi nangji ne fan pu nang hang atu man ke ne apo posi ne hukum kroi nangji ne hem tun no lage mane ban so pu si kroi kredet bolte la tam longji la aduk ta do thai pini tum pirthe thak ta la sondu ne hem tun da sondu nangga pathe ke padinga bang hukum kroi kredet te alang li phan ke aduk do lapen alang li phan ke hem pen tame alang li phan ki phlung che ja kong ta do hai ma sang holong aphai ene de jita ja kong do monta apo kang gin so pen apose hukum ke kroi ji phan batai sigali batai pharo tara ningje ji pipot ma alang li ching hon do ठीक la sona thaksi Jesus Kristo phan ke kroi tum an ke Jesus Kristo pen ke jelang pera tum an ke Jesus Kristo pen ajok etum sininga thak do itum apo arna aphan Jesus le abba kha sona thak tum ta abba pusang po pusang pepo aja kong ipidet tate labang so aputhak Jesus Kristo ko pisining jelo hukum kroi aputhak etum chariam sana isi arnam hukum ke kroi abang ke kang tang rak along chap athaksi ahem kachikim asono arnam hukum ke kroi Jesus Kristo ki pu hukum ke kroi hasto long tum bible long ke than hukum ke kroi lasona tum ke long chap long athak ahem kachikim amunit
abidi ki do muni da phan pensila pudet lo ate ke Christian tumke pini tum theklong lo e tumke arlong thak ching kim kali e tumke sangtia jo si hemi kimi kabori joy ke pensi ke claim jining hang arlong geng tang rakamete hudu ne pusi seta abidi ki do bangke kithir tuk kang tang rak along le thak arlong thak kapathir tuk je phansi kam claim lo nili hem kim lo mystery to man polo sangti arlong chot kali arlong theta dak arlu bi nenji be molong naseni arlong penang nang arlong nili kopsi mo khawansi jogonda kopi posi jognon polo foundation aputa thirtok nangi thekla so thaksi pini Jesus Christo mangke kroye tum anke arna ma hukum atege Bible long ke pia hukum kekroi pena joksi nangli nun abidi kido kithir tuk arlong athak kang tang rak arlong athak aputa ke e banglo ahem jiki mabanglo nason si hi Matthew sang pi troksi kingkora prilong pisi tuan puno nililam hei karju lapen napusonsi ke claim abang Putin apan ke abidi ke do amunit pensi pangbar depo ate gala bang so abang arlong athak ahem kimlo etum arlong athak ahem kimalam etum hastrong tham mane bang jongsi nilam Jesus Kristo alam hukum kekroi arnam hukum kekroi hastro alam kekroi pen kereng abangke la pen kekroi sot kali akam ta ke claim abangke pini tum kekroi dolo bonta akam claim ke akam ke claim lo bonta kekroi abe bonta hastro longke ke ala hukum kekroi sot kali hini ta dana peni akam ta claim nasi kekroi sot ta thok che eli akam ta claim masi posiba lunalong ta tum lunong lo lasi lasonatum laso Christian tum ke abidi ke do hola arlong thak ke chikim la chala banglo lang banglo tumon banglo arbe ke the banglo monta la ponrai re derlo la sona phansi puderlo mane ba hukumi kre bangke sangtia thakim lo tumon banglo arbe banglo la jabrai lo lang ponrai lo la si kaching hon korte le panijera tum etum arnam hukum kekroi purke ilitum akam ke claim hukum takroi akam ta claim la bangke ilitum ke kereng atum lo kijudun ia chithe ki do tum lo latum ga bidi ki do tum lo latum ke kithir tuk ake kroi atum lo badutami nangli kroi lo akam kem kle lake nangli ke kithir tuk adim along hemchiki matum kali lake sangti along hemchiki matum kisung wangate latum ke lurai po latum ke chiripit po pinya ke ong pi Jesus Kristo pan ke kroyatum ke kroy chora po si akam claim wedera po si latum kithir tuk adim along karchap kali det ake kroy ke the kali det kithir tuk ake kroy kali det po si akisung wanglote atum ke dam akisung ke dam ke wanglote alang tum ke api ke chiro pinya ke ong pi atum Christian atum la son si kornam ta po si pulo hinia bangke arnam hukum kekroi abangke arnam ahemtun arnam hem asangho ke plangji aphan aken nang lo nang li jongsi nili hemtun lo nang li member ke plangji aphan ning hang nili behem sinang li ke doji ning hang nang brong behem si ke doji ning hang daksini che pemtun populote halbang so tumaro na tang kroi vek nangji hal tumo ko pisi ki thik ma so teng personal claim nang chi nasi arnam hukum ke kroi labang so ke kroi abang ke arnam hema sang ho ke plangji phana ke nang do nang yong si pulo Jesus Kristo phane kroi lo tangte nang li
Yesus Kristus ke pulau ni korte ni injir lo lapen ni ke kabaduang no ta la tuam phan ni korte pu ke hangi therakri pu Yesus Kristus ke hasulong pulo monta nangli labang so alam hukum so krokedat pulote nangli kupusi arnam ahem tu nolong nangli do long po arnam as hem sang ho nang pusi plangun po nangli kupusi abapo po hangun po Nasi pina ke ong pia tum abapo po ke hangi aja kong wada lo arnam aphan la posi arnam aphan ke matha da si tum pirthe ta ke do amara phan ansi la tum ke po hang lo theng pithe po bhanda po hang lo arnam pulo phanta arlong the po phanta hang lo aka preka son phanta phre me son phang ke son se chikilo arni phanta ardom lo chiklo phanta ardom lo people natum arnam hukum ke kre pusi puda ande la son tum ko pusi arnam hema sang ho plan po kaching hon kotel peng ge tum nangli jong se a hok kereng et arnam Yesu Kristo penjelang petsi alangli hemtu nolong nangli mahangi the gunji phaning hang pulote mate har bang so hem tu no abang phu bang phi ke plang ji nang le ning hang pulote nang le ke claim nang ya kam ke lan lo nang le arnam hukum ko ni ji la pe akam claim nang ji ke thoma bang ke arnam hukum ke kroi abang ke dhoromi pet abidi aplok ason plok pulote ke gang pu ji aphan kang pu aphan etung kang pu ji a joton lo itu asabilo John nang ni pi soksi kre soksi long pisi pulo ana maning ke hang aling ke claim ji aning ke hang abangke matna tumaju pameta ana maning ke hang aling ke claim ji aning ke hang abangke nili kethan alam arnam pensi kewang ma mate nili methang abidi pensi nili ningjelo ma lake alang li chini that is the key Yesus Kristus haslong ki polam an Yesus Kristus ke te thangalam an labang solam la chini la ke hok alam la si ba Yesus Kristus lam nang jelo te mai la ko nat me sia solam nu bang ma munit pen ke la ke thanun e pusi munit tum pu la ke arnam pen kalite la so la claim mun thek the la ning je thek the ka chini munit tum chini mane bang jong si arnam hukum kroilo tangte alang li halabang suga chini japan aja kong alang li ke kang kirhet adimalong a plok pen plok si alang li halabang solam chiam thekpo monta a hukum ke kroi kretum ke natum ke kilu pusi pupo theng parpan ke kilu pusi pupo theng parpan aphang ke kilu pusi pudet po monta ke kroi to man ke la ke judun e ache the pusi pudet la clear bangke arnam hukum ke kroya bangke doromi pet agajelang aher jume aphan pithirla nang le se hukum kroy lo temte nang le arnam pen agajelang pet dopo bot hukum ke kroy lo te ke claim aposi ke kroy dolo bonda akam vete ke thitang akam dolo ke kroy vete ke thitang nasi nang le hukum kroy non labang so hukum ke kroi pensi nang li hala arnam bena ka jelang pet aphan nang li pathir la la son si jonang ne pi kripti aning so angkor thom pisi pulo Jesu la son si pulo ne phan ne kang hon abangke ne phan nang kang hon abangke ne phan nang ching hon abangke ne ke thanalam kroji pisi ne ke than mala kroji ne po alang lipan ing honji na pen ne po pen neta alang li long bangsi alang li pen do rab rabji amen matata hukum kroy to phan arnam hukum kroy to phan Jesu hukum kroy to phan arnam alam itum hastrong ke tok alam ke kroy atu phan hukum kroy to phan nang ni ja kong am pele nang plan ja kong na ja kong do an pele nang hempu apan ching honon la pe nang methai ching honon son thole nang te boga bang phan te ching honon la bang so hukum ke kroi pe ke claim atum an alang li ke Yesu Kristo dak piton disciple mang huwe me ke chak la ne po la pen neta arnam la pen Yesu Kristo ta wangsi nang li long wangsi alang li
nang li pen dora prapji ko an nang hu me ke chak pini tumlong Yesus Kristus pa anam pie pot avedet nang li hukum kekroi pie pot Kristen monduli tame pie pot pini karjong samdet jakong avedet pie pot itu jakong panji kigedet pini itu hem tu nolong Kristen hem tu na ot avedet pie pot avedet itu kekroi avedet hukum kekroi charli dedet hukum kekroi kedet pena posi itu hem tu nolong akisung dolo itu somar tum itu malam arju dedet lo anut mani hangling claim lo dam lo nang lepan arju do dedet lo har tu me thang apan si chima thachot lo la posi arnam dak chak tang lo nepo tamane Jisu apo itum apo arnam papo rapet lapen neta Jisu ekorteta tamane Jisu Kristo ta nang lilong wangsi nang lipen dorarapo nilipen dorarapo oh ko aning rong jumadi ko an itum chihok nangi madi na hukum kekroi to phan arnam la sonsi thang kaching hon korte lepen jiratun nang li Jisu Kristo phan deng lo nang tangte hukum kekroi no ma hukum kekroi lo tangte nang li akam ta claim lo ma nang li chima tha nang li hemtun nang li Kristen hemtun chima tha nang li Kristen kido arjiding lo thai lo monda pini nang li hemalong arnam adum rapet pe nang li somar tum pe nang li hem si lun rapet pe nang tum asumar tum ning hang aling dam claim na pe nang li ta ning haling nang li piso ta ning haling kapang ahir sang ke chipi monta hemalong ke arna phan kardoma porta we arna men ka hangi porwe monta Jesu Kristo phan kekroi tum anke arna hukum kekroi pen akam ke claim la kya kenang sot la pen la sonsinali claim lo tangte Jesu Kristo apo Jesu Kristo pen chilang pet pen ilitum apo la pen Jesu Kristo arna malong chilang rapet si nang li hem wangji la pen nang li pen doro rapji oh ko aning arong etum pen Jesu Kristo la pen arnam pornam pen kitong rapen nilihem si chetong pet thahut ko aning arong dali nili sumar pen dora pet nilimun primar pen dora pet ni sumar pen dora pet hangjo hanghai ko aning arong lun kilun ajo girja ke dul netum lun kilun ko aning arong arnam kardom anong kapathe ko aning arong nili kroilo nili arnam hukum kekroi lape akam ke claim penapod nilihem ningarong wanglo pipod Jesu Kristo lapen por nam nilihem bangsi nilitum pen dorarablo nangila son herjume kelongjin ninghang ma hang pulote nangli arnam hukum kroinon lapen arnam hukum kroi pen akam claimon anke Jesu Kristo kapejo kabang lapen sininga thake do itu apo rapet ile tum hem ton bangsi etum herme pengset lape etum alang lia nongga pathe kache hok pen etum anam nong pathe long arapo lape alang li pen to rapsi etum chora rap long po anam herjume ang hem ton long anam hukum kekroi abang so kekroi herjume lape ke claim akam ke claim thek aja kong pe pilonang a herjume na to long pedo nang amen